Saya yang nanganin. Saya yang ngurusin. Lu mau kemana nih? Ke rumah Pak Amir. Ya Allah. Lu tiga kali rumah Pak Amir. Pak Amir? Heeh. Ngapa Pak Amir? Soal jual tanah. Kan saya yang ngurusin. Tuh. Pak Amir sakit? Mati. Sakit apa? Tuh gila sakit tuh denger tuh. Ini terang-terangan aja. Kalau doa Pak RT mulus buat saya. Dulu. Jangan jawab. Yang kotor kan samping dulu Bang Mali. Terus? Ntar baru yang atasnya semua Bang Mali. Bang Mali? Iya. Kapan gua kawin sama lu? Nggak seimbang muka lu, muka gua. Lihat muka kayak bening. Iya Om. Naik gaji lu 1000. Mau kemana lu? Mobil dari pagi dicuci. Aduh, Mat, lu sih kebangetan. Udahnya miskin, kerja lu lambat. Ya, ini kan... Ini air. Ini air. Nggak bisa dimatiin kerannya di sono. Hah? Hah? Kamu udah penuh di embernya itu. Ya. Hah? Lu nggak lihat? Tanggung, Bang Mali, tanggung. Ini air bayar, bukan sumur bapak lu. Ngerti nggak? Jangan gua diliatin, gua galak lo. Nyuci mobil dari tadi, itu juga dicuci. Catnya lecet, gua minta ganti lo. Apanya? Apanya? Ini kan ban gua tipis, cuci mulu. Ini nggak bisa cuci yang lain. Cara nyuci, aduh, Mat. Otak dong gunain kerja, Mat. Bagaimana bisa mau naik pangkat lo? Hah? Hah? Pangkat? Hah? Pangkat apaan? Hah? Cara nyuci mobil bukan begitu nih. Nih, gua kata. Nih. Tuh. Maaf ya, maaf. Nih, buat lo. Nangis duit diambil lo. Sombong lo. Baru kayak kaget aja juga. Malah nggak begini. Berte. Bercanda lagi. Bercanda gua garap juga bagus. Ngomong-ngomong, saya ada janji. Ini udah jam 12, mungkin sampai rumah Pak Amir baru 12:30. Hari ini ada penyelesaian pengukuran yang pasti di rumah Pak Amir. Jadi saya mau pamit dulu, mau pergi dulu. Rapi amat dong. Ya orang mau pergi, nggak serapi dong. Makanya saya kalau bisa nanti ada mertua saya Mas Nur, bilangin aja. Mali sih, pokoknya dikit lagi juga meleduk, gitu aja. Yang penting saya minta doanya Pak RT. Cengar amat loh. Nah, kagak denger orang ngomong apa ya? Saya bakal mau dapet duit. Kan urusan tanah rumah Pak Amir, saya yang nanganin. Saya yang ngurusin. Lu mau kemana nih? Ke rumah Pak Amir! Ya Allah. Lu tiga kali rumah Pak Amir. Pak Amir? Heeh. Ngapa Pak Amir? Soal jual tanah. Kan saya yang ngurusin. Tuh. Pak Amir sakit? Mati! Sakit apa? Tuh gila sakit tuh denger tuh. Ini terang-terangan aja. Kalau doa Pak RT mulus buat saya, secabutan. Nggak tanggung-tanggung mobil saya beli. Oh, ini soal jual tanah lo. Ah, dari tadi. Dari tadi. Ini soal jualan tanah Pak Amir kan udah beres. Lah belum beres, baru pengukuran sekarang. Ini janjinya jam 12. Saya juga baru nggak lagi nyoret-nyoret. Tahu-tahu jam 12. Sampai Pak Amir 12:30 dah. Dapat komisi dong. Ya ilah kayak Nggak kecil nih saya punya keuntungan. Secabutan. Ini disebut hansip sedunia. 35 juta cash saya dapat. Gede. Gede 35 juta. Juta berapa? 35 dulu jutanya belakangan. Hah? 35 juta. 1.350.000. Ya. Lah juta nanya kuntet. Juta 3. 3 3 2. Kalau 2 tuh 5. Nih, nih, lihat ini. 1 4 5 5. Jempol aku dia kejak keder. 35. 35 juta. 35 juta. Iya. Ya. Ya gue sih begini, Le. Itu mengenai persoalan gue mah itu namanya, itu kan namanya rezeki lu. Oh iya dong. Ya mengenai gue sih mau dibagi ya syukur, enggak juga enggak apa-apa. Gue sih memang udah ada di situ nama catatannya. Iya di desa kan ada tuh, ada beberapa persen, berapa persennya kan udah ada. Itu mah rezeki lu, silahkan. Pokoknya lu manfaatkanlah uangnya. Cuma mengenai ansip lu cuma begini sih, Le. Lu ada rezeki sedikit aja sama dinas, mengenai soal ansip aja lu tinggalkan. Kalau lu yang udah aja udah begitu dulu. Nggak nyampe jam 1 sore baru kita. Jadi sekarang lu mengenai soal ansip lu bagaimana? Nah, ansip mah kagak ngapa-ngapa, nggak bakal luntur karena duit. Sebab ini mah objek namanya usaha kan boleh-boleh aja. Tugas mah tetep kita nggak tinggal. Lu sulit juga sih, dan lu punya rezeki sedikit aja lu yang buang ngelepas kulit kacang. Kacang dilepas kulitnya. Ngantuk ngomong aja. Iya, Lepas kulit gitu. kacang isinya kemana? Lu makan kulit kacang. Iya orang kita marmut. Nah ya, jam 1 saya berangkat berarti ya. Hah? Dan saya. Jadi begini, Le. Sakit ya. Jadi gua mah nggak apa-apa. Lu manfaatkan benar-benar. Udah nanti saya aturin itu tenang aja dah, seperti dulu ya. Iya. Itu saya aturin itu dah ya. Jadi lu kemana nih? Orang ke rumah Pamir. Rumah Pamir ya. Kapan lu perginya? Sekarang mau berangkat ini. Ayo benar. Orang 5 udah datang, nggak nyampe 5 menit lagi ini. Ya kalau misalnya Pak Lurah nanya, mari kemana? Dia lagi ada objek Pak. Ya, kita berdoa aja dah. 3 Pak Lurah, masa nggak kesiram sama Pak RT gitu. Kalau meleduk, Pak RT kesiram, Pak Lurah kesiram, mudah-mudahan kanyu. Gimana janjinya? Gimana belum datang juga? Ya Allah, ya Rob. Mana malu udah minjem duit 10 juta. Assalamualaikum. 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 Dah, lain sekarang. Belaga pucet. Belaga pucet kan? Ini baru nggak disangka sama maling. Begitu dapat duit muka dipucet-pucetin, pura-pura pusing. Ya, duit apa lu? Duit apa lu? Duit, jangan belagu ah. Duit apaan lu? Mom, sesuai sama janji meleset nih. Kan 35%. Gigi lu rontok. Gua lagi tungguin orangnya, tahu nggak lu orangnya belum datang? Jangan belagu, jangan belagu. Jangan belagu. Ah, muka dikejem-kejemin. Lu jangan belagu ya. Lu udah minjem duit 10 juta, kalau orang kagak datang lu ganti pakai apa ya? Tahu nggak? Udah beres. Beres, beres. Gua lagi tungguin, tahu nggak? Siapa yang belum Janji jam berapa dia? Lu udah datang. Yang beli tanah belum datang, tahu nggak? Buset. Buset, buset, buset. Tabuk mampus lo. Jadi belum juga datang. Apa dia? Awas dia kagak datang lo. Apa lo? Apa lo? Ini sini telepon di mana telepon? Telepon. Di dalam ada telepon. Mau telepon kemana lo? Bagaimana sih tuh orang? Setengah 2 liwat. Ah udah kali udah balik dia. Pamir emang biasa aja kagak mau ngasih. Lu mah tanah gua nggak jadi dibeli juga lu kagak rugi. Lu dibilangin lagi sebelah, udah dibilangin. Kalau dia datang jadi berangkat orang sebelah. Ya udah bukan dibilangin lagi, nah orang udah lagi siap-siap. Ini seorang bagaimana? Macet! Macet dia, macet. Itu orang bagaimana kayak bocah jadinya ya? Kapan lo ketemu mukanya mesti dipercaya. Mukanya muka orang kaya, orang bener. Ya kalau orang gila masa beli tanah. Introkal aja kemana bagaimana ke sono? Nomor teleponnya lu tahu nggak? Gua telepon. Siapa yang tahu? Biar nyampe nya kemana kita telepon. Lu kan nggak ada yang nyampe kemari. Lu kagak kenal alamatnya, Li. Ya siapa yang tahu orang dia nyampe ke kelurahan.